Kapitan Enteng! Oh, Enteng, adtoy ti kapem. Ay, agyamanak, Dong, a. Ita man pay nga awan ni Pari Badong nga umay makikape. Sa inton kuan, ibagana a mangyawid iti kape para ken ni Mari Tuyang. Adda siguro kapeda, a. Nagsadut ngamin ni Pari Badong nga agtrabaho. Idinto ta naglawa ti mabalinna a mulaan. Ay, wen ngarud, a. Naimbag koma nga adda ilakoda a pangalaanda iti kuarta a gastosenda no agmula koma. Na. Na, nagkammaliak sa met. Addan san ni Pari Badong? Ay, ay, inka kitaen. Amangan met no saan nga isu. Mabiit laeng ngarud. Mapanko kitaen no asino ti agtuktoktok. Naimbag nga agsapa, Mare. Mabalin a makasarita ni Pare? Ay, wen a. Ala, sumrekka. Agyamanak, Mare. Ala, agtugawka pay, ta mangtimplaak iti kapem. Ay! Apay a kasla nalidayka, pare? There's anything problem that probleming you? Naa. Sus. Ay, pare! Naa. Nagdakkel ti parikutmi ken ni Tuyang. Ay, kua, ay, dika agrungab, a. Ibagam no ania ti parikutmo. Saan a kasta, kas kalabaka. Masakit ni Tuyangko, pare. Ipanko koma idiay ospital. Ngem awan met kuartami. Nay, Pari Badong. Ania ngay ti sakit ni Mari Tuyang? Ket no nakitak idi kalman, nakasalsalagisag met. Ay, wen nga agpayso, pare. Ania ti sakit ni Mari Tuyang? Isu ngarud nga ipaospitalko koma tapno maammuan ti sakitna. Ngem awan met busbusanmi, pare. Ania? Ay, mabiit laeng. One, two, three, four, five, six. Adtoy ti 600. Nayonamton a pangpaospitalmo ken ni Mari Tuyang ta kaasim, ay. Ay, agyamanak, pare. Ay, talaga, nagsayaatka a tao, pare. Naimbag a bigatmo, Mare. Kasta met kenka, Ka Badong. Aniat' masapulmo? Gumatangka? Saan, Mare. Nay, ay sus, ay sus. Dika agrungaab ditoy tersenak, a. Amangan no awanen ti umay gumatang. Aniat' parikutmo aya? Diak ngamin malapdan ti riknak, Mare. Aniat' parikutmo aya? Masakit ni Tuyangko. Awan pagpaospitalko. Awan kuartami. Ay, pasensiakan, Ka Badong, a, ngem awan kuartak ita. Kaisaksakadak la ngamin kadagiti lakok. Ay, alaem pay laeng daytoy, ay, 100. Ay, agyamanak, agyamanak, Mare. Ngem di la mabalin a kaduaennak kadagiti tattao tapno agkiddaw iti tulong. Agsulisit ti kayatmo nga ibaga? Ay, wen, Mare. Masapul a maipaagasko ni Tuyangko. Ay, dakuarog ti pagpakuyogam. Saan a bale ta aldaw met ti ipapanyo. Diak ngamin mapanawan toy tersenak. Ken maysa, adda duty-k idiay barangay hall. Ay, sige man ngarud, Mare. Mapanak man ngarud idiay balay ni Kuarog ita met laeng. Agpatulongak kenkuana. Ania ngay, Badong? Adu ti naur-urmo a tulong? Ay, ket adu a. Ngem saanta pay laeng a kiskissayan ti kuarta. Urnongenta tapno dakdakkel. Ket uray igatangta laeng met a iti karnet baka no isu. Saan pay nga ita. Amangan no makadlawda. Ala, sige man laeng. Ay, ay, sus, ay, sus, ay, sus. Adda tao. Inka agidda, darasem! Lalaingem ti agpammaranguen. Sige, mapanakon. Innak met lukatanen ti ridaw. Naimbag a bigatyo, Tata Badong. Ay, dakayo met gayam, Kuarog. Jipot, ay, sumrekkayo, a. Agyamankami. Umaykan, Jipot. Wen, Chief. Agtugawkami lattan, a, Tata. Wen, Kuarog. Kayatmi a makita ni Nana Tuyang. Ha? Ay, adda idiay silid. Agkakapsut. Mabalin a makita? Ala, umaykayo. Mapantayo iti ayan ni Tuyangko. Ay na! Kasta unay nga agpayso ti panagules ni Nana Tuyang. Ay, Badong, malaminak. Nayunam pay ti ulesko. Ay, kua, naiulesko aminen kenka nga ules. Ket ania pay laeng ti ar-aramidem ngay, Tata Badong? Ipanmon a idiay ospital. Usarentayon ti tricycle-ko. Ngem awan pay kuarta a maaramat, Kuarog, Jipot. Amangan no dida met la asikasuen idiay ospital no awan kuartami. Wen nga agpayso, Chief. Ania ngay ti aramidentayo? Ket ipantayo pay laeng ni Nana Tuyang idiay ospital, a. Satayto agdiskitar iti kuarta a maaramat. Ay, diak kayat. Amangan no ad-adda a matayak no awan kuarta a maaramat para iti pannakaospitalko. Ay, nagrigat ket ngaminen aya ti awan kuartana. Ket, ania ngarud ti kayatyo a mapasamak, Tata Badong? Kua, ay, kuyogendak pay la koma a mapan agpatulong kadagiti tattao, Kuarog. Tapno adda maaramat para ken ni Tuyangko. Sige, kaduaandakayo a mapan agpatulong. Wen, Tata. Kaduaandakayo. Ay, nagyamankami kadakayo. Bareng no adda maur-urtayo a tulong para kadakayo, Nana Tuyang. Mari Tuyang, adtoy, o. Inyeganka manen iti kanem. Prutas ken nateng dagitoy inyegko. Isu a nasustansia. Ay, agyamanak, Mare. No apay met ngamin a siak pay ti nagsakit. Ala, husto daytan. Agpaimbagka ketdi. Kayatmo, tayukisanka iti prutas a kanem? Ay, wen man ngarud, Mare. Ay, nagyamanak a kadagiti tulongyo kadakami. Awan aniamanna, Mare. Agpapagayamtayo. Isu a rumbeng laeng nga agtitinnulongtayo. Ay na, no ammoyo la koma. Ne, Mare, adda kadi ibagbagam? Ay, awan, Mare. Ti kunak, nagsisingpetkayo a papagayamko. Siguradokayo a pagpaagas ni Nana Tuyang dagiti donasion nga it-itedmi, Tata Badong? Wen, Violet, uray umayka idiay balaymi, ta kitaem ni Tuyangko. Uray saanen, Tata. Pudno met ngamin a pagpaagas ni Tuyangko toy makolekta a naggapu kadakayo. Intayo ngaruden a, Tata Badong. Umdas met siguron ti naur-urtayo a kuarta manipud kadagiti kabarangayantayo. Sige, Jipot, Kuarog. Ngem, adda pay maysa a parikutko. Ania ngay dayta? Kua, saan a kayat ni Tuyangko ti mapan idiay ospital. Ania? Kasano ngay ngarud nga umimbag no dina kayat a mapan iti ospital? Ay, kua. Ay, igatangak laengen kadagiti nasustansia a makmakan. Bareng kayatnan ti mangan. Talaga ngamin a dina kayat agpakita iti doktor. Agpaimbagto kano lattan, a. Pilitenyo a, Tata. Isu ngarud nga adda dagiti tulong dagiti tattao. Gapu ta kayatda nga agimbag ni Nana Tuyang. Ay, saanen. Basta agimbagto lattan ni Tuyangko. Sige, mapanakon. Ta pagtumarek pay ni Tuyang iti agasna. Ha? Sige, panawankayo pay ditoy. Apay ngay a kasdiay ti diar ni Tata Badong? Ha? Bay-am laeng, Jipot. Ngem agpaliiwta. Adda sabali nga atapko. Isu a paliiwenta ti garaw dagiti agassawa. Uray siak. Sabali met ti madlawko ken ni Tata Badong. Ay, masapaak ita a mapan idiay barangay hall, Dungaw. Adda ngamin meetingmi a barangay officials. Kasta kadi. Agarmusartanton a inton madamdama. Nakalutoak metten. Ay, wen gayam. Kumusta nga ti panagkiddaw ni Pari Badong iti tulong kadagiti kabarangayan? Adda met la ngata ti naayat a timmulong? Ket adu a banang, Dungaw. Ket impanda ngaruden idiay ospital ni Mari Tuyang? Saan pay kano. Apay ngay, ket adda metten kuarta nga aramatenda. Apay, nagimbagen aya ni Mari Tuyang? Dina kano met kayat ti agpaospital. Kaykayatna kano ti agpaimbag idiay balayda. Ay, kasano koma ngarud nga agimbag no saan a mapan agpaagas? Ay, diak man ammo. Ay, mapanmonto man ketdi sarungkaran. Kitaem man no kasanon ti kasasaad ni Mari Tuyang. Wen. Mapanakto idiay balayda. Adtoy, Tuyang. Nakapalengkeakon. Inka agluton. Ay na, ay! Nagimasen ti sidaenta, Badong. Karnet baka, kas kada baboy, ah! Ala ngaruden, ah! Inka agluton, ah! Sige ngarud, mudtoyen dagita ta innak agluton. Agsiputka laeng, ah. No adda umay a tao, aglemmengka a dagus, wen? Kadi, dika agdanag. Awan met namnamaen ta sangailita. Ala, panawanka pay ngarud ditoy, ta innak agluto. Sige laeng, Tuyang. Naglaka nga iyalis ti lipuspos dagiti kabarangayanmi. Naglakada a mamati. Dida ammo nga agpampammarangkami laeng ken ni Tuyangko. Tapno uray saankami nga agtrabaho, adda latta paggatangmi iti naimas a masida. Nangngegmo daydiay, Bap? Wen, Chief. Naglawag a nangngegko dagiti imbagbagada. Naglokon dagita nga agasawa. Linokodatayo a kabarangayanda. Wen ngarud, umayka. Inta ibaga daytoy ken ni Uncle-ko. Masapul nga agsungbat dagita nga agasawa iti kinaulbodda. Wen, Chief. Ay na. Ay na, nagimas. Ay na, Badong, itata man la a makasidan iti kakastoy kaimas a sidaen. Wen ngarud, isu nga agbussogta ita. Ngem ngalngalem met a dayta kankanem, Tuyang. Kaska la maib-ibusan iti makan. Ay, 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 nabayanak kadi laeng. Kakaisuna a naimas ti makan ita. Inton maibus ti kuarta a nakolektayo, mapankanto manen. Ay, ket wen, ah. Ibagakto a saanka pay a nagimbag. Ay na, naglaingka talaga, Badong. Bilibakon iti kinasiribmo maipapan iti kuarta. Ay, ket wen, ah. Nalaingak a talaga no maipapan iti pagkuartaan. No kadi dagita nga ibagbagayo, Kuarog, Jipon, a saan a pudno a masakit ni Mari Tuyang? Wen, Uncle, nangngegmi a mismo dagiti imbagbagada ken ni Tata Badong. Wen nga agpayso, Kapitan. Ket no nakaragragsak ni Nana Tuyang a napan nangiluto kadagiti pinalengke ni Tata Badong. Ay, naglokon dagita nga agasawa. Linokonatay manen a no kasta. Talaga, a, Uncle? Hes? Ania ngay ti aramidenyo? Siakto ti mapan mangakto iti aramid dagita nga agasawa. Ha! Saan a mabalin daytoy. Amangan no kunaen dagiti kabarangayan a kaankanunongak ti madi nga aramidda. Ay, pangngaasim kadin a, Kapitan. Tulongandakami ken ni Badongko. Dimi kayat ti mabalawda. Wen ngarud, pare. Dispensarenyon a ti inaramidmi. Kayatmi la ngamin ti makasida koma met iti naimas. Ngem awan met igatangmi, isu a napanunotmi ti kasdiay, pare. Isu a napanunotyo ti nangloko, kasta? Wen, pare. Ay, makaammokayo. No agdarum dagiti tattao, eh? Dusayo dayta na. Ay, pangngaasim kadi a, Kapitan. Saanminton nga ul-uliten ti kasdiay nga inaramidmi. No koma ngamin ta agsalukagkayo, di adda koma igatangyo iti sidaenyo. Eh, makaammokayo no agdarum dagiti tattao. Ay, pangngaasim kadi a, pare. Isublimi laengen dagiti kuarta a nakolekta. Ngem, in-inutenmi a, ta nagastosmin ti dadduma. Eh, basta, saan koman nga agdarum dagiti tattao. Ay, sorry, pare. Sorry! Ay na, Tata Badong ken Nana Toyang. Agtrabahokayo ngamin tapno adda igatangyo iti naimas a sidaenyo. Nakababain ti aramidyo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin ken iti direksion, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.